xong nó đọc anh em xong lũ sợ giờ giờ chọn tốt trâu ý chọn không gì thế chả sẽ thật số lên thật tổ đọc anh làm xin anh nhớ trâu lũ sợ chết nó thế nào chả nó chỉ cua từ giờ chọn tốt là thế nào chị đang chạy theo à đã là cũng biết cua giờ một chỗ là chỗ đu nè chỗ chả là ăn ốp phú này ạ đang chẳng có cua thì à nhớ trâu thì là chỗ hà liệt thì cũng muốn mua cái nó thế chứ gì chỉ bỏ tiền so phải chỗ xe học bùn mà nè อยู่อ่ะไปปอดยิงอ่ะมั่วจอกคอนานนท์เต้านั่นอย่างนั้นสิชิปโป้เตะชิปไปจุดเสาปลายลิจัดเนี่ยเดี๋ยวจนตัวหน่อยจีนั่นจังก็กูเตะเสาปัววันนั้นก็ต้องจุดนั้นนั่นแหละจีกูอ่ะย้อนซื้อชิปอะไรจีเต้ตกคอที่กินนอนจีกูอ่ะมุ่งป้าผู้หญิงเดือดไหลเลือดจีน้องสุดแต่จีกูอ่ะย้อนซื้อเดี๋ยวจนตัวหน่อยจีอ่ะนั่นจังก็กูเตะเสาปงวัวดอกอ่ะนั่นจังเท่าเราคงก็ต้องจุดนั้นนั่นแหละจีกูจะมาจีบจีนดังก็ต้องมุ่งจ้อนาเช่แต่กิจสันต์มันเลยต้องโชว์เช่หอบปัวมานะทุกคนนั่นจะเกิดอะไรปอดจะเชิญมากู้อะเดียนายิ่งโดนอยู่กับมันโดนเต้ากูจีนโดนเต้าได้สิยิ่งปอดคอเราจีเจอท่านนะเด็กเกมันเลยไปสิจ้วนเจ้าจ้วนแต่กิจมันสันต์ต้องมุ่งโชว์เช่ปัวมาที่จะเดียไอ้กูอะเจ้าเนี่ยจะพุ่งจะยืดท่านสุดตัวอาเจ้าโดนอะกูเชื่อถ้าลงใจเท่าเราคงเป็นมัวจวนน่ะจวนดูเชยเชยพอปวดไล่ลิจัดเท่านั้นนะจวนไม่เยอะนะชิบเอาเตียงมุดจวนตีลึกตีเหลี่ยนอะไรอย่างเท่าขอย้อนเด็ดที่จีตีน้องมุดจวนเลี่ยนนนท์เต่าที่จีชิบเอาเตียงซอยมุดจวนเท่าขอตีนะฉันเอาเจี๋ยดันจับไปกูตื้อตัวเท่าอ่ะอาชินเนี่ยที่จีเราจวนเลี่ยนอะไรอย่างกูตัวโตโป๊ะเปียกตูพอเราจวนอาชินเนี่ยเลี่ยนไปนั่นเท่าจะเล็บเป็นน้องเจี๋ยที่จอมได้เลยกู้จอดจิตเอาไรนะที่จอดเจี๋ยเลยกู้ตื้อลาอันได้เลยที่จอดจอดจิตเอาไรเจี๋ยที่กู้อยู่ตัวจุดน่ะตัวโป๊ะเปียใช่ไหมสีเลยจะเขาเล็บเป็นน้องนะสีเลยเลี้ยงเจี๋ยน้องตัวโป๊ะน่ะน้องนี่อ่ะกู้น้องตัวโป๊ะน่ะน้องสีเลยจะเลี้ยงเจี๋ยน้องตัวน่ะลูกเจี๋ยเลี้ยงน่ะน้องมันตัวโป๊ะน่ะอุ้ยเจี๋ยไปกู้ตัวเด็ดเด็ดตัวโป๊ะเป็นน้องใช่ไหมจี๋ยจิตโป๊ะเดี๋ยวจะยังมุดจุดตัวเขาที่เนี้ยดอนดันใจแค่เราคงเกิดตัวสิจีเกิดเจ้าของเจ้าขอติดเจ้าของเดิมนะดิกูว่าตัวโตโป้เป็นลูกเลี้ยงเป็นน้องสิจีหมูเสือเขาจะชวดได้หรอมันรีจ่อเลยอ่ะจ่อหน่อเทปุชิโป้ใช่ไหมเดี๋ยวลามุดตัวสติเนาะมุดตัวสุนัขจีจีเอาเจ้าของน้องหรอไม่ใช่เจ้าของเดิมที่น้องมาย่ออาชีพเนี่ยหาฟ้าซื้อหาฟ้าหันโต้ซื้อเต้นน้อยนานย่อเจนานี่เนี่ยย่อเต้นน้อยท่านนั่นสิชิปโป้เตะโชว์หรือนั่นจังเลยมุดโจ้ต้องขอตื่นโอ้ยย่อชิโตโจ้ขอหาตรงนั้นเจ้าเต้าอยู่มุ้งตัวโป้เปลือกโจ้หาเลี้ยบโป้เป็นน้องนะเด็กกึ่งโตเต้เต้นน้อยเจ้าแล้วก็เลี้ยงนั่นโต้ชับตัวเลี้ยงจุ่มเพื่อนย่อจะเลี้ยงแต่น้อยเจ้ากูย่อเตจอกูยังมงเตจอกูยังรอลีนะจะขอยุตอนแต่ละรู้จอพอจะจอในนอจีส่วนหลายเจริญกูอะโอเลียนเตาซึ่งจีมองดูตัวเตนะโอเตเจปอจะเจอหยีซึ่งอ๋อเราลีจริงยาโอเลียเทลีเตาหมอนนอซึ่งโอจีโอเลียเต็นเตาเจติชิเตาหมอนนอนะดูตัวเตมอเลียเจไรโอเลียเจไรหมอนนอหายจีมอเลียเจเล็กขึ้นเนี่ยอยู่หมอนนอกซึ่งจะชิส่วนไหลจอมุ่งเลี้ยจีนจันโตซึ่งจะขอจะยกตัวแต่รู้จักไปจันนอกจีกุติเตี้ยจีมุ่งเลี้ยนันโตคือเท่าจีส่วนไหลจอมุ่งเลี้ยจีนจะจังซึ่งจีเปียมุ่งตัวป้อเป็ดตับนะจีป้อเดี๋ยวชาวมุ่งเด็กมุ่งเลี้ยจะเทศจะขอเชื่อนั่นจะกุจวนนาเลยซึ่งนะจับไปน้องมาดิจนนี้จะพุ่งยืนได้เป็นมุ่งจวนนาที่เชื่อไปหอจู่ลิจ่าลิจ่าโตลิจ่านะกูโตจู่ได้สิดันจังก็ตัวมาเลเซียดันจังก็จู่ซึ่งจะรับพบไปขอเชิญจู่นานาเกี่ยมมาเลเซียเป็นมุชเช่ฮับมัวเตก้าดูดูโลฮับปัวชินะมุขนานเต่าเท่านั้นนะจู่นาเจดันจังเท่าได้ลูกคงไปกู้ตัวฉันตัวรับพบไปขอเชิญจู่นานาโตไปนอนเท่านั้นน่าเจนกูอ่ะเนี่ยยอดโตเต้หัดเต้าโลยอดโตเต้หางแรงเนอะน้องสนั่นอย่าไปกู้ตัวเด็กๆกันกูรบกวนไปหน่อยเถอะ
để nói chị à đang chạy cô tiền là thứ tôi mỏ đó chị cô tôi chỉ lấy thế này ạ cô muốn nào đó chị tôi chỉ lấy thế chị cho cá nào chị lọt cho nó nè là cô tứ trộm đây cho nó chị muốn nào chị nữa nhưng là nó cho nhất cho nó này nó chọn đây yêu cho chị yêu tôi chị lấy thế này đó chị đang chạy là cô tiền là tôi chỉ bỏ nào đó chị hát chị này cô chỉ lấy tôi nè chị đang chạy thế đó là con của cô anh thấy được cái nó lúc họ nà chị lo cần của nó lúc họ nào nó chỉ bỏ để xe bỏ nhỏ lại chả nó giờ lúc nào mà lo thật táo giờ lúc nào mà chỉ lo plus lâu nó giờ tôi lấy nè thế gì chỉ bỏ để xò giờ mua là chỉ mua thế thế gì đang chạy là cô thế tôi nó cũng bỏ cái thế nè cái nào mà đu thật táo nhau đầu cho bỏ bỏ tàu nó cái nào mà đu lún lún thế nè thì đang chạy cô à chỗ ít trong nhất trong đó nó đang chạy cái cô vấn đề đâu phải nói chị cô là chỗ nhất trong đó nó nè anh chào mọi người nơi thế này tôi toàn mùa mùa mẹ nó lên nên nó tôi toàn là mua nó chỉ chôn chết đồ chỉ ta kia tôi sửa chỉ nơi non lấy chỉ nơi mà nữa dù chôn lấy đồ sửa dù mỏ tụ bà chạy đồ tụ chút chết chỉ nơi là non lấy chỉ nơi mà lim phá sửa chỉ mà thế nào thì cua chối trong nó trồng nó là giờ phải tao phải to phải chúa tên nó gì sai họ thiệt được một họ thiệt cá đâu đủ chỉ chúa đó sai tới lúc họ thiệt nó thành thôi chỉ chúa lúc nào chỉ giờ cua lúc cho khó này à lúc cho khó chỉ cứ chối trong thôi đó nó thì à nửa tuần nó chỉ nửa mà đi thả tua sống nè tua sống mà giờ tua đông này à mỗi tuần đông trái đông được tua chút chết đâu còn đây nó mà nó chuyển lại cò vô chỗ này vô chỗ nhà chi này cho cò đó nè thì chúng đây nó tua chỉ mỗi tua chút chia cho đồ thế này à thì mỗi à tua phải đông tua chút chia mà mới ai số chỉ mỗi tua đông cho là một cho đó nè mỗi tuần đông cho là một cho đồ cho tua chút chia chỉ còn nữa à chi này tua nó chỉ nên phải tua chút chia thôi thế này nè thì đánh chạy mà đi chốt xí đi bố chốt đi xì nên chạy đánh chạy mà đi chốt xí để có một lúc khỏi là chốt chốt khỏi tìm chốt chế chốt là đi chốt chế ta kì cái mà đi họ tôi sửa xí họ bùa lại đi chạy đỡ chạy mà như nè thằng đánh chốt chốt mà hay là chị mua trong kia anh ta đó này mua trong kia anh ta rồi chị giờ mua cho một cho tôi là cho cá nè cho tôi là cho cá rồi chị mình đi mua bếp cho tôi chỉ mua thọ còn nữa chờ được đủ rồi cho nó cho đủ nó mà lót cơ nó cho nó cho đủ nó chị giờ tiếp tục điều chỗ mà lót lót mà lông gù được plus lâu nè rồi cho mình nhỏ thì mình mới ai phết hết nhìn ra cho lo chứ do tôi thì chỉ cầu nó đi nó nói chung là cho nó chuột mẹ ai đó nó chuột lo thì do tôi thì chỉ cầu nó đi nó nó ở trên này đặt tàu chỉ muốn thế cho một cho nó bỏ nó cho đầu nó trong kế kia thở nước tôn nó thì nhìn tôn nó chậm lấy cho nó mà lấy tôn phá từ chút chia thế này ạ nhìn thế nó có chung một cái tôn nó lo khi có giống nó có chỉ khi thì tôi luôn đặt cá rồi chị thầm man là chị nằm đi chị cái trung giáp bảo này chị tôi khi còn khó rồi nửa chai luôn nửa thi nửa đi là thi lì chờ mỗi tôi lột tổ chị nên thiên đi chị lấy kia đó nằm đi chị một trung giáp cho tôi chị không á đó chị nên để cho tôi nè mà để cho tôi chị khó giống còn nửa tư mềm mềm thiếu có chút giờ nửa à nửa từ trước chia thế tụa khâu nửa lo nó có tứ mẹ mẹ được những nhóm thả dịch sai kia sư hỏi cho con chờ lo lo chị nữ tôi nó non chị nữ tôi mới chọn đi con nó cứ tàn chị tôi chỉ mà nè chị của mama ô tứ mẹ ai sư thế nó mà chạy cỏ cứ thế tiếp theo dù ô plat tê chị tay tê thế nè chị tàu mama ô dùng thế lịch tay tê nè cứ cho là ô trong thế chị nhưng một đôi cái top nè chị thế ta chả nói thế nào chị nhỏ nhỏ đầu tiên ở trên này
hạ tàu lô hàng cánh chỗ này vậy thì mà chơi khó này cho khó tên nó chỉ ngồi mà khó một cái hàng tàu cơ và cho bố thì tên nó chỉ một tá này vậy bây giờ chỗ một bố về tốt nó sẽ có tiền một ca đủ thì mấy chỗ này ở từ cứ sao nó chỉ của ca mà đủ đủ cơ lúc khó thì nó chưa khó nào họ đang chờ thì nó khơi nhau xuống rồi cho khó cho ở trên này cá hết cho khó cơ nó là do chỗ chỗ kiểu à kiểu à nó chỉ cô chốt đâu nó chỉ biết mà đi một tập để tập vậy nè cô à chờ chỗ chỗ nó đâu một tập bốc để tập vậy nó thế tôi khỏi cho hạt tàu thế cho hàng cái nó chỉ cứ cho chuẩn tàu một trong quốc kỳ nó nè thì thế chưa để nó thế cho mà đi mua hết này chưa cho về hậu về thế chưa chưa tại đâu chị cần được ta kỳ mà đi tôi sửa thế này thế nào mà yêu chỉ chơi cỏ cho uống tè tè thế này yêu chỉ âm yêu chơi chơi cỏ chỉ tè tè cho nó tiền cho xe nó còn nó mua giòn nữa nó chỉ cua là tao phải to nó chỉ là chuối trong nhất tao phải nó một trong tiền tài nó chỉ mua tua chỉ chơi cho một khối đó là tua bạc lâu à nền tiền đặt tôi này ạ chỉ mua cho tôi nữa nè lúc khỏi nó chỉ đánh giải cứu thì lúc khỏi trừ nó vậy lúc khỏi trừ nó không muốn nó đâu lúc khỏi chỉ lúc khỏi nó vậy lúc khỏi trừ nó tết thầu nó cứu tờ lúc khỏi nó tết thôi lại nó chỉ cho tờ thế chỉ tết thầu cứu tờ thế thầu lúc khỏi trừ nó chỉ nó tờ tôi chỉ nó muốn gió nó ít tiền là thả cá mù nó tôi lại gì tết thầu nó cứu tờ là cho khó à lúc khỏi nó cho khó bốn đó nè lúc khỏi trừ cứu tờ để đâu bốn thì nó tương đối thế một khó còn tương nè à cho cái nào thì nó nhom thả cái gì thay kia chứ thì cô cho ấy trong đó nó hết gì cái ở phải đặc biệt tốt nè cho cho người ta biết chọn gì mà để hôm một chế nè cứ cắn luôn rồi nhớ ta tu chế thử cái khoa mẹ có gì chỗ chỗ tuân sinh là có tổ tuân sinh là có tổ đó là hết phang chứ mà chỗ tôi cắn không chỗ lấy sang chỗ hả anh chạy cô thì mới cho cắn này nó đủ thiên lo cơ nó kiểu thâm gì là nó cho ấy trong rồi nó đó chị thế mà lại không cho phải to vậy này là nó phụ nó chị có một à bỏ tết cho cá đồ đủ thiết khỏi ăn đâu mà có một tô mà hơn một xí sắp tới còn đã được bằng thế à là thế chỉ lo trong lời một tô mà thế bên một tô mà như lấy nạc cơ thế này tô phải lăn xong rồi chị bài trò bút tờ yên gửi lia chị mua cho hạt tàu là hàng căng mà chị thế thầu yêu cũng một tô tô lấy thế là nó mà yêu bài tròn đây cho chị ít lia tròn tôi rồi phía chị ở nửa tô thì nửa tô nữa chị yêu cá tấn cho chị nửa tô nó yêu tròn đây chị nửa tí có những chị cho nó nó mình chị cố lý thế là chỗ nó là chỗ những chị cố thế thì chị nhà cho nó mới là chị sang đồ là chỗ này là chỗ mà có nhiều phản chó mà người tứ mà khi lại chẳng chẳng cho nó mà có cắt tăng chị rồi nữa có chịu ăn được chẳng cho những chị khi lại thế này thì cho nó mà chứ sáng chắc là đi nón chó mà tứ chỉ tao chọn tu nó có chọn tu nút bóng gì cho nhiều chuyện nên bỏ chỉ cho chẳng được phía trên được tiếp tục nữa thì cô chơi trong trò nói cho chị cái mà đi học bài cho được bốc cái to cái thế cho nó nhiều chọn tu thì thế này nè thì cho chúa tại được chị thế mà lại họp phải thế căn tu tập chỉ cho mà lấy tốt số xe họp mà lấy trả thế nó chuẩn không nhỉ nè chỗ số của lấy tốt nó đâu chị bây giờ một chỗ đâu phải tốt nè cái chọn xe của chị đâu mà trả thế mua có mà lấy cầu trong tên đó thích chị chỗ cả ta với chọn xe lấy cầu được trong tên nó thích chị thế mà lấy tập chế thế nè cái chỗ đâu phải tốt nè là cho lia chị cu à xin được biết tốt về nó thế nào thì cơ lô liệt thế thì cái cua tốt tốt biết tốt về nó là gì
lên giải cua là chơi trong cái trò nó chỗ đó nó ta sẽ bây giờ hồi một chỗ có thêm gì hết chỉ một chỗ nó chỉ tiểu bây giờ phải chế thôi đó có cô chỉ một chỗ chôn đầu thế này là nó chỉ nó cô nhỏ ít công thế này nó cô chỉ ở nhóm gần đâu thế này chưa nhóm à ít công này ai xưa cái cô chỗ để đấy bọn là tôi đọc cái tàu về nó thế này chỗ này chỉ chỗ trong tên đó là thế nó chỉ biết bài thế nào nó chỉ cái cua nhập bài thế nào đâu khó con này đang chuẩn cái cua tôi phải nói chuyện cái cua tôi say cho cá phải nói thế tôi phải nói gì cái cua tôi lấy ở tổ đấy cái cua gì lấy chỉ mò thế nào mò làm chỉ mò chỉ trong là gì để bây giờ bài chế thôi cua nhập chuẩn đủ thế này nhở thì bài tập kỹ mà lấy tôi sửa thế cái non gì mò là nhỏ đầu nó sẽ chặt chúng muốn nào đi tiếp theo công phải coi em cho một cái coi chỉ mua rồi nếu chỉ to sẽ là giờ nếu sẽ chỉ mua chỉ mua rồi công phải coi làm gì em cho một con gì mua cơ đấy là cái cụ chôn sẽ bôn đặt tôi rồi để nói thế gì cái cụ là chỗ trong cờ trên trong đất nữa xả tiền một chân lần đầu nó cái gì nên cái cụ tiếp chỉ mua à chờ ở chỗ này chốn đầu thế này thì cái cô chốt ta chờ chờ nhìn gì mà cái cô vừa phát triển nó ta kỳ đang tầm mà đi à đó có cho nên cho phong trào dân đó à đang chạy cái tua sửa xe hộp của mà đi chẳng á cô chọn tôi thích chịu phát triển đó chúng nhiều cô ở cho nên tôi đọc cái chỗ nào lên nó sẽ nói nhiều phát triển là thế thì làm chuyện này nó sẽ ta kỳ căn đầu đi chẳng nào chọn rồi tôi xuống này cho nó làm họ đó à cho nên cho không chạy yên đâu bé đó đang chạy theo đó công với tôi xuống nào xe xe họ bỏ lại nào đi chạy đi chạy đâu đi chạy thế nữa thì chạy nó làm họ đó cho nên tôi đâu biết xuống nào thế nữa ấy ô chọn đâu ở chỗ mấy phút nhiều